À toutes les époques, dans de multiples pays, sur Terre, au fond des mers, sur les autres planètes, dans chaque galaxie, dans le passé, dans le présent, dans l'avenir, il a existé, il existe, il existera des petits chaperons rouges. Certaines d'entre elles ont été mangées, sont ou seront dévorées par les loups ou par d'autres réalités affamées. Quelques-unes d'entre elles ont été, sont ou seront victorieuses dans leur lutte avec le loup. D'autres encore n'ont pas rencontré, ne rencontrent ni ne rencontreront nul loup. Dans certaines histoires des petits chaperons rouges interviennent une ou plusieurs grand-mères, une ou plusieurs forêts, une ou plusieurs galettes, un ou plusieurs petits pots de beurre, une ou plusieurs noisettes, un ou plusieurs papillons, un ou plusieurs bouquets de petites fleurs, un ou plusieurs lits, plus ou moins larges, une ou plusieurs chevillettes, une ou plusieurs bobinettes. Dans d'autres histoires, qui concernent d'autres petits chaperons rouges, certains de ces éléments sont absents. Première histoire. Le petit chaperon rouge vient d'avoir 40 ans. Elle mesure 1,80 m. Elle pèse 85 kilos. Ses amis et ses amants font tous le même métier qu'elle. Ils sont camionneurs. Ils la trouvent superbe. Ils aiment ses seins énormes et durs, ses larges fesses et son sexe accueillant. Si elle a de grandes mains, c'est pour mieux tenir le volant de son camion frigorifique, un Iveco de 38 tonnes. Si elle a de grands pieds, c'est pour mieux appuyer sur l'accélérateur. Si elle a de grands yeux, c'est pour mieux voir la route, les virages et les policiers qui se dissimulent derrière les bosquets. Si elle a de grandes oreilles, c'est pour mieux écouter la CB qu'elle a installée dans son 38 tonnes. Si elle a de grandes dents, c'est pour mieux dévorer les cassoulets des petits routiers de la Nationale 7. Elle porte une casquette rouge, un blouson de cuir rouge, un pantalon de velours rouge. Ses dessous sont en dentelle rouge, bustier, slip minuscule, bas et porte-jartelle, car elle cache une âme tendre sous son armure de camionneur. Pour ses amants, ses mains immenses deviennent légères et caressantes. Ils lui ont donné ses surnoms de cibistes, la môme écarlate, la cardinale en chaleur, la homarde dans son eau brûlante, la groseille déchaînée, la cerise folle, la tomate dans tous ses états. Dans son camion frigorifique, elle transporte des tonnes de galettes bretonnes